Nochi, bon bini. Awe nos ta habri Carnaval 70 aki na Telearuba Canal 13 cu den dje nos ta bibi directo for di Dakota, aki for di Nagico, pa asina cu bay cuminsa cu nos edicion di den, e prome edicion di den dje. Ata nos aki riba un carnaval asina grandi cu ta Carnaval 70 cu ta un lustro increibel. Aruba y mundo completo ta cla pa disfruta cu nos for di awor aki te cu 11 di februari, ora cu nos presenta Parada Grandi di Aruba su Carnaval, un caya despues aya na Vondellaan pa mundo completo mira. E celebracion ta bay bira un celebracion super grandi cu actividadnan cu ya ta cuminsa e fin di siman aki, cu diabierna, esta otro mañan, Seiter ta bay tin su gala event dedica naturalmente na 70 aña di Carnaval, caminda cu lo presenta e miho cancionnan cu un big band. Aki rato Giovanni Muller tin un entrevista cu Carlos Bislip, cu ta esun cu ta dirigi e big band aki. Ke men tur esey den nos edicion awe. Djasabra ta Fakkel Optocht, djadomingo ta Prins cu Pancho. Ke men ta un fin di siman di biaha mes mesora ta habri cayente cu Carnaval number 60. Permiti mi yama awe nochi pa di 4 aña consecutivo ta acompaña mi durante e temporada di Carnaval e mucha homber aki cu yama Zion Yanes, cu awe atrobe ta hunto cu nos y un otro temporada hopi druk pa asina ki bay acompaña bo tambe. Zion, un placer pa traha hunto cu bo atrobe den e temporada di Carnaval. Bon nochi, con bay? Bon nochi, Pops. Bon nochi, televidentenan di Telearuba Canal 13. Manera cu Pops a menciona, e temporada a cuminsa y pa nos ta mas cu un placer di por bay acompaña bo henter temporada aki di Carnaval 70. Anos den dje lo tin tur caminda, tur evento, tur parada. Y sin laga afo, awe nos ta na Nagico, caminda lo tin un programa super great prepara cu ambiente, musica, premio. Anto, sin laga afo, e cos great cu Nagico tur aña ta bin cune. Definitivamente, expectativanan ta halto, Zion. Bo sa cu ta 70. Nos tambe tin hopi bishitante di afo cu ta bin Aruba pa disfruta di nos Carnaval di Corsou. Mi sa cu grupo grandi ta na caminda for di e weekend aki caba pa Fakkel. Mi sa si bo sa, Zion, pero por ehempel Champagne ta sold out. TOB ta sold out. Tin varios grupo cu ta sold out pa djasabra. Un rato pasa nan a tira lot. Mi sa si bo a volg, pero nan a tira lot den un forma especial. Si, anto pa nos, persona cu nos sa, TOB ta number 1, na? TOB ta 1? Na bay number 1. Dus, esey ta un tiki di informacion cu nos por trece, en berdad, manera bo bisa, interes ta grandi, pa locual ta Fakkel djasabra awo. For di hopi tempo caba, hende nan a cuminsa cumpra, persona cu tabata tin habri, bijvoorbeeld, Linchi, Champagne, habri, hopi trempan, y nos por bisa cu mayoria di e ticketnan cu a wordo habri trempan a bay. Si, no, e ta practicamente si cu mi no tin mas, un par di grupo sold out y un par di grupo cu ainda tin lugar ke men awe nochi nos lo nabo tur e informacion, pero prome cu nos yama Naomi di Nagico, mi kier avisa bo televidente cu nos ta riba Facebook di Tele Aruba. Nos kier pidi bo pa bay awo like, share, Zion, pasobra nos tin un super awesome gift pa nos duna un di nos televidentenan awe nochi cu ta den sintonia. Bo tin cu like, share, bisa nos di unda bo ta den sintonia, pasobra nos ta regalando un bon premio. Ke men bisa tur hende like, share, pasobra nos ta on. Esey ta corecto, bo televidentenan sa caba e drill di tur aña. Bo tin cu bay riba Facebook, like, share, anto kisas abo cu ta mirando nos awor aki tin chance ta e ganador di e premio grandi cu nos tin awe for di Nagico. Nos tin un programa super great, Buleria, Mamma Mia, ta hunto cu nos pa presenta. Nos tin coronacion, nos tin informacion, nos tin Cuerpo Policial hunto cu nos, SMAC ta bay ta hunto cu nos, diferente grupo di carnaval ta bay hunto cu nos awe nochi y Nagico cu tin un competencia especial, pero pesey mes mi kier a yama Naomi, representante di Nagico, pa asina cu nos conversa un rato ariba kico tur ta bay sucede awe nochi den e programa. Naomi, bon nochi, bon saludos pa henter Aruba. Bon nochi, Ivo, bon nochi, Zion, bon bini na Nagico. Esaki ta nos di cuanto aña Hopi, hopi. Fiel cu e prome programa di Den Dje ta e compania mas grandi di Aruba di seguro, cual ta Nagico. Definitivamente. By the way, prome cu nos cuminsa, bo a keda super bunita, bo make-up, bo a keda nice. Hopi danki, Ivo. Mi kier gradici na mi make-up artist, Heidi. Hopi danki pa mi maquillahe y mi cabey. Fantastico pa keda pa habri Carnaval 70, super bunita. Kico nos ta spera awe nochi, Naomi? Well, Ivo, awe nochi nos lo tin hopi informacion referente nos campaña di Carnaval, cu na final di e Carnaval nos lo ta sacando e feliz ganador. Nos tin nos in-house band awe Buleria, nos tin Empire Carnival Group, nos tin nos hair contest pa den. Dus e anochi tambe un anochi carga, Ivo, hopi leuk pa habri e prome programa di Den Dje awe. Nagico semper ta kere den carnaval, ta sponsor diferente banda, grupo den carnaval, e ta parti di nos cultura y Nagico semper ke duna bek di e forma ey. E aña aki tambe ta e caso? Sigur cu si, Nagico ta bay ta presente den carnaval hunto cu Empire Carnival Group y Infinity Carnival Group. Esey ta e dos gruponan cu bosnan ta sponsor e aña aki. Papiando di locual cu ta sosodiendo paden, contame un tiki di e fantasia ey. Sigur ku si, e aña aki nos kier a hasi algo otro, pero nos a pensa mirando ku ultimo añanan si bo ripara Ivo tur kos ta make up ku kabei. Nos no ta bai yun kaminda si tan tin ke make up ke kabei, no tin vlèg, no tin glitter, des ora nos a pensa pa hasi un hair contest e biaha aki unda bo por vlègt kabei, bo por hinka glitter, des e ta keda full open na partisipante pa usa su kreatividat. Fantástiko. Tin un kampaña tambe ku nos tin papia di dje? Sigur nos tin nos campaña di Carnival Box, esaki ta pa tur nos clientenan, pero nos ta bay bin riba dje esaki. Hopi bon. Bisa nan Aruba, mundo, keda pendiente, pasobra e nochi na Nagico ta un bom ta bay rementa. Sigur cu si, awor aki e programa start, no cambia canal, keda den sintonia, pasobra mi ta sigur cu bo ta bay disfruta e programa desde cu e comienso te na final. Danki Naomi, danki pa tin nos un aña mas aki na Nanachi. Sigur Ivo, boso semper ta welcome. Ivo y Zion sa cu esaki ta boso cas. Hopi danki pa nos, berdad nos ta sinti nos mes na cas tambe aki for di Nachico. Zion, nos ta bay break? Nos ta bay break comercial televidente, pero no bay un caminda. Ora cu nos bini bek, hopi mas for di Nachico. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel basilá banda i pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nònstòp, boshi data mi no por stòp. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta domina. Busca di bo ban conecta. Mas data, mas data cu hybrid. Mas data, mas data cu postpaid. Mas data, mas data cu prepaid. Mas hopi boshi data na Setar. Creando conexion. Nos Mainta tur djaluna, djaranson i djabierna di nuebor pa djesunor di mainta. Repetishon atardi i su siguiente dia riba live streaming. Nos Mainta ta entretené, eduká i informá. Nos Mainta, aki na mes na Telearuba. Y televidente asina tambe nos a conclui cu loke ta trata Telenoticia pa awe nochi. Feliz anochi. Y televidente ami ta Andrew Vrolijk sigui nos contenido riba social media pa bo dosis di inspiracion, informacion y entretenimiento. Edwin, danki. Luti, danki tambe. Y laga nos keda mas leu ke pantaya grandi. Like nos, share nos y comenta riba nos deportenan pa asina nos join nos den e combersacionnan riba nos plataforma social. Televidente aki for di Nagico, Naomi, di berdad awe nochi ta inicio di carnaval, carnaval 70 y manera cu nos a bisa un rato pasai nos tin buleria hunto cu nos cu por cierto Nagico tambe ta un sponsor di buleria prome cu nos presenta e prome cancion di buleria. Sigur Ivo, nos tin un par di aña caba cu Nachico ta support Buleria pa cu Carnaval. Nos ta hopi contento cu nan presentacion y mi ta sigur cu awe nochi tambe nan lo pone un bon ambiente pa nos televidentenan. Super, dus e ora ei, televidente nos ta cla pa pasa pa Zion cu ta bay introduci Buleria Mama Mia awe nochi cu por cierto ta un di e bandanan fuerte pa Carnaval 70 tambe den competencia, nan ta acompaña Empire. Ke men awe nochi bo ta bai mira presentashon di Buleria na telebishon riba live streaming. No lubida riba nos premio grandi. Bai riba Telearuba su Facebook, like, share, bisa nos ku bo ta den sintonia ku nos. Mi ta pasa mesora pa Zion pa introdusí Mama Mia, Buleria. Danki Pops, nos ta live aki for di Nachico kaminda Buleria ta bai pone un ambiente. Ya kaba esunnan ku ta kinan nos por mira un crowd ta kuminsa forma aki for na Nachico. Pero esunnan ku ta na kas lo bai disfruta di e ambiente. Ku tin aki na Nacho ku nos a bai ku buleria. taking over. Come on together, let's rise. Se puso in the air. Everybody, rise, rise. Come on together, let's rise. Rise, rise, rise. Hold it together, we try. Rise, rise. Come on together, let's rise. Rise, rise, rise. Hold it together, we try. Pum, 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 pum. They trying to hold way back. Technology on the attack. Pum, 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 pum. They try to hold me back. Pum, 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 pum. They try to control on humanity. They try to control our mentality. Taking away our past and our history. The future's getting blurry 'cause this world is going crazy. Nowhere to go. It's going crazy. Nowhere to go. It's going crazy. Why they want to bury us? They want to bury it. Oh my God, oh my God. Artificial intelligence, we're taking over. Come on together, let's rise. Se puso hot in the air. Everybody, rise, rise. Come on together, let's rise. Rise, rise, rise. Hold it together, we try. Rise, rise. Come on together, let's rise. Rise, rise, rise. Hold it together, we try. Pum, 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 pum. They trying to hold me back. Pum, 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 pum. Technology, on the attack. Pum, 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 pum. They trying to hold me back. Pum, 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 pum. Sad to see us living under control. Can't imagine a human without their soul. Life energy takes away, no. Everyone, everyone, one way, follow and control. Nowhere to go. Nowhere to go. It's going crazy. Nowhere to go. Nowhere to go. It's going crazy. Why they want to bury us? They want to bury it. Oh my God, my God. Man, manipulation, before destruction. Let's connect connection. Let me see you go, go, connect connection. Break it. Let me see you go, go, connect connection. Everybody rise, rise, rise. Come on, together, let's rise. Rise, rise, rise. Hold it together, we try. Rise, rise. Come on, together, let's rise. Rise, rise, rise. Hold it together, we try. And manipulation, before destruction. Let's connect connection. Everybody, go, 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 connect connection. Break it. Let me see you go, go, connect connection. Everybody rise, rise, rise. Come on, together, let's rise. Rise, rise, rise. Hold it together, we try. Rise, rise. Come on, together, let's rise. Rise, rise, rise. Hold it together, we try. Why they want to bury us? They want to bury us. Oh my God, my God. Rico seguro pone un tremendo ambiente pa nos habri e programa awe di Den Dje, nos prome edicion di Carnaval 70, pa locual ta e programa di Den Dje y mucho mas pa bay henter season aki, nos lo tey pa acompaña bo rond di Aruba unda tin actividad di Carnaval. Nos ta bay over na Pops cu tin mucho mas awe for di Nachico. Aki, Buleria habri tambe manera cu Zion a bisa awe nochi den un ambiente super great. Aki for di Nagico, aki rato nos tin coronacion, aki rato nos ta mustra bo kico ta sucede parti paden, paso parti paden, naturalmente televidente, tin competencia di vlecht cabey, correcto? Tin competencia di vlecht cabey parti paden. Nos tin un cantidad di informacion y tambe entrevista cu nos ta haci awe nochi pa tur nos televidente cu ta pendiente pa nos for di rond mundo, m'a wak riba live streaming awor, Corsou, Sint Maarten, Bonaire, Saba, Sint Eustatius, Mama Hulanda, Merca, tur ta reportando na sintonia. Nou mi hala un tiki mas cerca di mi aki, pa asina cu nos papia di boso campaña. Kico ta e campaña cu Nagico tin pa temporada? Sigur cu si, den december nos a hasi Santa's Mailbox, den caso aki e box aki ta full di Pasco y mirando cu aña a habri, Carnaval a cuminsa y ora nos a cambia pa e box di Carnaval. Kico ta nos kier pa nos clientenan bishita nos oficina na Dakota. Nan ta bin ku nan ID válido, anto eri nos ta djis check den sistema kuantu pólisa bo tin, eri bo ta haya bo chèns di hinka e man den e bòks, bo ta saka bo premio i outomátikamente di biaha bo ta risibí esaki na momento ku dependé e premio ku bo saka. Ok, dus e ora tur kliente por partisipá. Bo no tin nodi hasi nada, dis bin aki ku bo pólisa. Correct. Ku bo ID bo no mester ni bin ku bo polisa i pasobra tin biaha nos tin seguro di kas, nos tin seguro di bida, seguro di auto, tur tipo di seguro ta participa, dus tur tipo di polisa, mas polisa bo tin, mas chance bo tin pa participa. Anto esaki ta bai ta henter e temporada di carnaval? Correcto, esaki ta sigui te ku djesun di februari e ultimo parada lo ta, anto eri nos ta bai saka e djabierna prome, nos ta saka e feliz ganador di un aña di gasolin gratis. Un aña di gasolin gratis Un cliente di Nagico ta bay gana, anto esey ta pa tur esunnan cu a bin busca nan premio of tur hende ta den wega? E ta des e campaña a cuminsa na november, den e caso aki den su bachi di Santa Claus. Dus tur e participantenan di november bin enan delante te na final di e campaña ta participa. Aunke nan a gana un premio caba Ivo, nan ta keda participa pa e un aña di gasolin. Kimen, pa bo gana e un aña di gasolin, bo mester a bin busca bo premio. No, no, no paso. Korekto. Dus no, no nesesariamente bo ta sigurá, anto bo no a bin partisipá, anto bo por gana e un aña. Bo mester a bin partisipá. Korekto. Bo mester a bin ofisina na Dakota partisipá. No ta nada si bo ta via un broker, tambe nos ta invitá bo bin na nos ofisina, bo ta keda nachi ku su kliente, Bo ta haña bo chèns pa partisipá, anto bo ta keda den e tómbola pa na final di e kampaña ora nos saka e felis ganador di un aña di gasolin. Fantástiko! Ke men nos ta invitá tur hende ku ta sigurá na Nagico pa bo yega serka mañan den ora di ofisina, no? Sigur, ya mañan mainta ochor, ochor pa sinkor di djaluna pa djabièrnè tan ten ku karnaval ta on, nos kampaña tambe ta on. Anto e ora e kliente ta gewoon pasa na Nagico, mustra su ID, boso ta wak kuantu pólisa tin, si tin mas ku un, E mag bai tres biaha, dos biaha. Ban bisa si e tin dos auto e ta bai dos biaha, si e tin por ta dos auto, un cas, ta tres biaha, seguro di bida, des mas producto bo tin cu Nagico, mas chance bo tin pa participa y mas biaha bo nomber ta bai tambe den e tombola ora pa na final di e campaña. Kico tur ta e premionan cu nan por gana? Nos tin gasolin, por ehempel ya caba di cincuenta, shin cincuenta, nos tin superfood, nos tin Gloria, nos tin Price Mart, nos tin Duet Center, nos tin Peña, Ivo, nos tin centenares di premio hinká den e kaha. Tur siman e premionan ta kambia. Nos tin partisipashonnan pa fakkel, partisipashonnan den karnaval, paradanan di karnaval, dus e premionan ta hopi leuk. Hopi bon. Dus e ora nos kier a invitá bo, apart ku bo tin premionan ku bo por bin buska, pero e mil florin ku bo tin chèns di gana, un aña di gasolin, un aña di gasolin, un aña di gasolin, un aña di gasolin ku bo tin chèns di gana, Dia nuebe, no? Djabièrnè. Dia nuebe di februari nos a saka e ganador ei ku ta risibí un aña di gasolin, pero bo tin ku yega na Nagico pa buska bo èkstra premio. Kon e kon e sistema ta bai? Nos ta hasi un rato? Sigur ku sí, Ivo. Ivo ta a pasa serka nos. Ivo ta hinka su man den e e tómbola. Ante e ora Ivo ta sonder, ante Regina Ivo ta saka un karchi. Laga nos wak. Yes! Den e kaso aki Ivo a saka e ora un shopping bag di Nachico. Un shopping bag di Nachico! I asina tin un kantidat di premio mas. Asina tin un kantidat di premio Ivo. E box aki ta yena yena di premio. Mi ta sigur ku na momento ku e nos klientenan bishita ofisina nan ta bai sali kontento. Definitivamente ke manera ei nos kier a invita tur hende i nan e oportunidat na e kamarógrafo aki Naomi invita tur hende pa nan pasa entrante mañan bin ku bo ID i bo ta bai den e grabelton aki nan e box di karnaval pa asina ki bo saka un un premio ama haña un Nagico bag right? Sigur ku si, mi ta invitá tur kliente di Nachico, kliente dirèkt, kliente via broker, bo no mester bin pa hasi pago òf pa hasi algun kambio, bo por djis bin ku bo ID válido, bo ta partisipá den e kampaña, nos ta registrá bo pólisa, esaki ta keda den pa bo ta un di e un pa bo partisipá pa ta e felis ganador di un aña di gasolin grátis. Super. Danki Naomi. Danki Ivo. Nos ta kontinuá ku mas den dje, ta live, bibi direkto aki for di Nagico nos prome edicion di carnaval ta for di Nagico awe paden. Aki rato mi ta bay paden pasobra tin e competencia di vlecht cabey. Nos tin coronacion di reina. Ta bay tin un reina cu ta wordo corona awe nochi. Mi tin buleria Mamma Mia hunto cu nos ke men ainda por ta na tempo. Yega cerca nos aki na Nagico Dakota bin wak con un transmision ta wordo haci bibo directo aki a traves di Telearuba Canal 13 bo planta nacional numero uno. Mi ta pasa pa Zion cu tin mas di den dje. Masha danki Pops, un un pabien na tur e ganadornan ku a gana awe huntu ku Nagico. Nos ta bai sigui ku nos programa di Dengue. Awor aki lo bo bai mira un sekshon di señor Bislip, un tributo di 70 aña di Karnaval. Silensio ta brasa e salon musikal i den esaki e úniko sonido ku ta yena e ambiente ta e son di papel i partituranan musikal. Un transformashon berdadero ta tumando forma. Aki e notanan musikal ta stòp di ta meramente figuranan riba un partitura musikal. Nan ta transendé e límitenan di lokual e pòtlood òf e pèn ta skibi i ta manera ku ta un transformashon den lenguahe ku ta resoná den nos kabes i den nos alma. Sera bo wowo i imaginá e mundu kaminda kada nota musikal ta un palabra, kada melodia ta un frase i kada komposishon ta un kuenta elaborá purá pa hende sa di dje. Den kurason di Karibe, kaminda e bientu ta karga e ritmonan di bida durante karnaval, tin un tapeit musikal formá pa fibranan di melodia, harmonia, ritmo i letra. Ta einan, den e reino di kalipso, soka i roadmarch, ta kaminda ku Seitar ta mustra nos riba e storianan berdaderamente mágiko ku ta aparesé den último shete dékada. Un tributo na 70 aña di músika di karnaval. A traves di diferente dékada e talento di músikonan a bira e pulso rítmiko dje isla, e ekspreshon di plaser, goso, dolor i energia di bida. Carlos Bislip a haña e enkargo pa dirigí un big band di entre otro kuater trompèt, kuater trombon i sinku saksofon den un orkesta ku lo interpretá e músika manera ke ta skibí. E melodia di e kalipso i roadmarch ta e naradó di storianan di alegria, redu, konflikto sosial, reklamo i triunfo. Carlos tin esaki hopi serka di su kurason. Mi a lanta na San Nicolas. Mi a lanta fet mucha chikito mi mi deseo tabata pa bira un kalipsonia, pa kanta kalipso. So te mi ta mucha tin dos hende ku a kria mi, un ta di Trinidad, otro ta di Sint Maarten, anto Sparrow tabata bati den mi kas tempu mi ta mucha. Awor Carlos, kon bo ta krea un ekilibrio pa bo keda leal, pa bo keda loyal na e músika original, pero tòg hinka un tiki, un toke personal den dje? Purba pa mantené e sekshon di perkushon, mantené esei mas serka posibel na e e e kantika, e tal kantika. Pasobra atraves di añanan e e ròl di perkushonista, di drummer a kambia severamente. Pa un brass player ta bin toka lokual ta skibí, pero kiko ta hasi kambio ta e zjeitu di e percussion i tambe di e e rhythm section playersnan. Anto esei ta inovashonnan. Tin téktikanan musikal spesífiko ku bo ta konsiderá krusial ora bo ta hasi areglo pa un big band? Anto den esaki mi tin ku bisa areglo pa un big band, anto tratando di músika un género karibense. Den mi kaso, un úniko kos mi a keda hopi fiel na dje ta e parti di kantá. No unda e persona ta kanta, pues esei ta e intérprete, spesialmente e kantikanan ku mi a areglá ta e kantikanan unda tin kaminda pa hunga ku e melodia. E kantikanan bieu ta mas mas tokante un mensahe anto kon e intérprete por hunga ku e melodia. E kantantenan i koro ku lo ta riba senario dia sinku di yanüari próksimo a tuma e tarea na serio. Nan a haña coaching profeshonal. Aki bo ta sera konosí ku algun di e artistanan ku ta kustodiá un tradishon ku a trasendé tempu. Nan bos, nan interpretashon ta mas ku únikamente músika. Asina e kurason di e isla a bati pa 70 aña. Nos mester purba di keda hopi serka na e parti unda e tin e kantamentu, no? No kambi'el muchu, no kambia e harmonia muchu, pero unda bo tin e partinan instrumental, bira un poko, nan ta bisa na ingles, daring. Awor, Seitar ta rekonosé ku e partitura musikal ta bira e kanvas i e kompositor i areglista e artista, pintando ku sonido. Kada nota lo karga un matis di emoshon den e obra maestro aki dia sinku di yanüari. E lenguahe di notanan musikal lo papia direktamente ku nos kurason. Aruba, we got one heart. Oh, God, tell them, I say one love. Aruba, dushi, we got one heart. E reto ta pa, ok, kiko mi por hasi pasobra kòrbon bo tin ful e kuerda di di trompèt, ful e kuerda di di saksofon i trombons. Dus e e esei ta bo tin ku bo tin bo no por bo no mester sakrifiká note. Kinanan ora bo tin bo akord bo tin sierto notanan bo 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 por bo tin e instrumento ku por cover full e range no. Dus esei a hasiel e hopi bunita i i daring na e mesun momento. Televidente nos ta bek esey ta e entrevista cu Giovanni Muller, productor ehecutivo di Telearuba a haci cu Carlos Bislip cu ta e director musical di e Big Band cu djabièrnè awo lo haci historia aki na Aruba, un evento di Setar cu ta completamente sold out. Den Renaissance Convention Center esunnan ku tin karchi want'é bon pasobra bo ta bai disfrutá di un tremendo evento, un tremendo idea di Seitar. Masha pabien Paco esaki. Awe nos ta for di Nagico i nos tin e kompetensia di vlecht kabei, nos tin partisipantenan ku ya kaba ta bai kuminsá pa prepará pa e kompetensia aki pasobra nan tin chèns di gana un bon premio awe nochi. Mi ta huntu ku Nayeli. Nayeli ta nos promé partisipante awe nochi i e ta bai konta nos kiko su fantasia ta bai ta pa awe. Nayeli, bo nochi, kon ta bai ku bo? Bon. Konta nos un tiki kiko bo ta bai hasi awe nochi pa den e kompetensia aki. Mi ta bai hasi un double pigtail manera Dutch braid ku ta bin di patras i di dilanti i e pigtails ta bai tin bubble braids aden. Abo tin ta hasi vlecht, kabei, make-up pa hopi tempu kaba òf awor bo a kuminsá? No, m'a cuminsa den binti binti dos, so dos aña pasá. Dos aña pasá. Kiko t'e fantasia, ki tur t'e fantasianan ku bo por hasi ku vlèg ku kabei p'e temporada di karnaval? Aba skohe un, pero mi ta imaginá tin mas fantasia ku bo por hasi. Sí, mi por hasi manera goddess braids ku m'a hasi kaba i box braids ku knotless braids i lègt hopi. Kua kua ta na moda awor? Kua ta esun ku mas e e hubentut, e hendenan kier pa karnaval? Manera Dutch braids ku glitter. Esun ku bo ta hasi awey? Se ta parti di loke, e ta manera ègt un mix. E ta bo ta hasi un mix. Ok, bo modelo ta kla? Kon yama bo modelo? Jorlani. Jorlani ta esun ku bo ta bai hasi tur kos kuné, ke men bo ta bai hinko tin ku fantasia di karnaval tambe. Si. Hopi bon. Nayeli, ora nos ta pendiente pa lokual ku bo ta bai hasi awenochi. Nos ta desea bo éksito pa bo kuminsá traha numa. Nos kamarógrafo rato rato ta bin wak kon leu e trabou ta bayendo i mi ta spera ku bo gana ki rato. Danki. Danki. Esei ta Nayeli, nos prome partisipante ta kuminsá traha mes mesora. Awe nos ta schuif di biaha pa nos bai pa e siguiente partisipante televidente ku ta akinan ban di nos. Nan tambe ta preparando pa asina ki kuminsá ku e kompetensia di vlecht kabei. Mi tin bonochi kon bai bo nòmber? Elisabeth Arisman. Elisabeth! Kon ta ku bo bida Elisabeth? Mi bida ta super bon. Si, mi ta wak, mi ta wak ku bo ta bon. Konta mi kiko bo ta bai hasi awenochi i kuantu tempu bo tin den e mundu di kabei ku make-up? Wel, mi tin mas o menos ocho aña den kos di kabei, pero ku kabei falso mi tin apenas dos aña. E ta algo ku mi ta gusta hopi i mi ta bai hasi, klaro, dor ku e ta algo di karnaval, mi ta bai hasi algo kolorido. Un di mi favorito kolor, p'esei mi a skoh'el. So mi ta bai hasi un fantasia masha, masha tremendo den su kabei. Awor, bo sa, nos ta den temporada di karnaval i hopi hende ta gusta hasi algo fantasia ku nan kabei. Kiko ta loke mas e hendenan ta pidi bo ora ku bo tin ku hasi kabei? E kolorido. E colorido bo ta haña nan ta pidi e colorido of mane mas tanto e curasonnan, bo sa? Y esakinan nan ta pidi mas tanto si. Hopi bon. Awo pa bo haci algo asina no cuanto ta dura bo mas o menos pa bo modelo ta full cla? Normalmente ongeveer un ora y mei, pero dor cu nan ta duna mi cincuenta minuut nos ta bay purba. Ok, dus bo tin cincuenta minuut pa bo haci bo fantasia. Con yama bo modelo? Neisa. Neisa, kon bai Neisa? Bo ta bon? Si. Ok. Neisa ta kla. Neisa un bin pa papia. Neisa bin pa sinta i pa keda bunita. That's it. Neisa, danki pa tei. Mi kier a desea bo hopi éxito awe nochi. Bo por kuminsá traha bo sinkuenta minuutnan ta kuminsá ma wak bin ku tur bo materialnan, right? Si, klaro, si. Ok. Bo ta bai pone hopi ku oló, ma wak oraño, ma wak ros. Ki mas bo tin? Preto normal di su cabey, si. Ok, mi ta masha masha ansioso pa wak. Mi ke desea bosnan hopi exito awe nochi. Danki, danki. Danki na bo, no? Bon, esey ta e competencia di vlecht cabey cu ta cuminsa mes mesora awor aki. Nan tin cincuenta minuut pa prepara, pa wak e dos modelonan, mientras cu muziek, banda ta pafo. Nos camarografo ta bin paden pa na bo un tiki wak. E juffrouw, e juffrouw su nomber atrobe? Elisabeth Dorisman. Elisabeth a cuminsa traha caba aki. Nos camarografo por mustra Elisabeth trahando. Laga nos ban wak mesora Nayeli, kon Nayeli ta haciendo. Prome mi pasa pa Zion cu ta hunto cu Cuerpo Policial di Aruba cu tin informacion importante. Bo a mira aki? Esey ta Nayeli, trahando duro. Un di nan ta bay cu e premio grandi awe for di Nagico. Nos ta pasa mesora pa Zion cu ta parti pafo. E ta hunto cu Liliana Rasmijn cu ta vocero di Cuerpo Policial pa duna nos con polis ta preparando pa Carnaval 70. Zion, mesora pa bo. Danki Pops, hopi exito pa tur e participantenan awe den e competition di vlecht cabey paso nan tin chance di gana un premio super grandi awe for di Nagico. Banda di mi nos tin e placer di tin e vocero di polis Liliana Rasmijn compañando nos awe den nos prome edicion di Den Dje. Liliana un feliz anochi, un bon aña ainda anto bon bini. Bon aña na boso tambe, na tur esnan ku ta bezig ta wak nos. Danki un bia mas pa nos por ta presente den boso programa. Liliana, boso presencia ta hopi importante tur aña den nos prome programa, pasobra bo ta trece informacion y tambe e mensahe pa e pueblo di Aruba. E aña aki tin algun cos cu a cambia na e reglanan di Carnaval. Sí, ta asina ku nos por bisa ku desde luna pasá, desèmber kaba, ta tin un komishon ku a sinta huntu. Nos tin nos komisario, señora Irma Gordon, ku ta enkabesá loke ta e parti di karnaval, na unda ku el a sinta huntu ku presidente di smak i kuminsá trese un par di kambionan chikitu. Pero segun ku e konan ki ta bai, e ta konta mas pa smak konan chikitu, pero despues tiki tiki si tin konan ku e públiko mester sa, nos lo informá riba nos medianan sosial tambe ora. Hopi bon. Liliana, ya caba nos ta den preparacion pa djasabra, pasobra djasabra ta fakkel. Con ta bayendo cu preparacionnan? E preparacionnan ta bay bon. Nos por bisa cu mañan tin un reunion atrobe. Semper tin un, semper tin reunionnan un, un e siman prome cu e carnaval of e parada. Y loke ta fakkel nos por bisa cu polisnan ta cla. Un kos nos ta pidi semper ta ta Karnaval 70, sinku siman so di Karnaval, ke men diesun di febrüari te ultimo parada, parada grandi, donde ku nos ta pidi e komportashon. Esei ta importante pa nos. Nos ta bai tin nos polisnan riba pia, no ta polis uniformá so, nos tin departamento di reshèrshe, tambe bo tin e partinan di MI, nos flex team, nos tin nos mobile komando, donde ku tin kámaranan poni stratégikamente, ku desde e mobile komando einan ta unda ku ta sinta e sentral. Loke ta e parti polis tambe tin ambulans y Cruz Cora ke mester sinta full un team hunto y asina ta coordina y wak con e carnaval ta bayendo. Kalke eventualidad tin e camaranan cu lo por guia e polisnan pa yega mas lejos si tin kalke problema. Esey ta hopi importante. Si, y nos ta haci un apelacion, djis sigui ordo di polis. Gos'é, nos no ta stroba niun hende di gosa, djis cumpli cu regla, cumpli cu ley y bo ta yega bo cas trankil. Hopi bon. Liliana, Cuanto mas o menos polis lo tin riba caya djasabra pa locual ta fakel? Normalmente ta depende e cantidad, mañan nos ta haya sa e cantidad exacto for di presidente di smac cuanto ta cada grupo lo bay tin, nos mi por a wak awe cu nos ta bay tin nuebe, nan a tira lot caba nuebe grupo, a base di loke ta e cantidad di persona lo pone polis, pero normalmente ta riba shen pa shen 25 polis minimo, pero e por subi pasobra ora bon bo tin esunnan den carnaval, pero ora bo tin e parti di faya bo haya. Ku einan ta bai ta e reshershenan enkargá solamente ku loke ta e parti ei. Kemi nos tin esunnan einan i nos tin esunnan paden pa ora nan trese e hendenan si nan no komportá nan mes. Hopi bon, Liliana, nos ta gradeci bo inmensamente pa ta pa ta den e programa awe. Un mensahe final pa e pueblo di Aruba mirando cu ta cinco siman super druk cu ta cu ta den nos caminda. Si, loke ta man bisa caba, loke ta parti di Cuerpo Policial comporta, nos ta bay tin nos polisnan diferente departamento tin nan tareanan, loke ta parti di Motor Unit esun cu ta bay tin e controlnan prome cu parada, durante y despues. Loke nos ta bisa bo, gos'é, gos'é konsientemente, pero buska un shofùr. Si bo ta bebe, please buska un shofùr, pasobra nos no ta sali ku intenshon pa bisa kuantu hende nos a detené. Nos kier duna un mensahe di bisa, ey, nos a yega na sero. Pero e ta dependé di e komportashon di e pueblo. I si bo no kier komportá, ey, bo ta wèlkòm serka nos. Djis sòrg pa bo tin bo ATM card ku plaka riba djele, pasobra mayoria parti ora e pasa e karchi e ta bòns, pasobra nos no ta tuma kèsh. Dus e regla ta keda bo faya, Bo ta haya, esei e ta keda, pero komportashon pa nos e komportashon. Hopi hopi danki Liliana, danki pa bini y nos ta desea bo hopi forsa paso boso lo mester bay tin mester di dje den den e sinku simannan aki. Sigur ku si, danki. Aruba, nos ta bay continua ku nos programa awe na Nagico, sigur un programa super super great. Mi ta bay over ku Pops ku tin mucho mas. I nos ta bek televidente awe nochi aki for di Nachico. Mi ta hunto ku un dje gainan ku tin e tema kayente pa Karnaval number 70 hunto ku nos akinan awe pa asina ki nos kombersá di buleria i tur lokual ku ta bai pasa den Karnaval 70. Rocco kon ta hermano? Kon ta ku bo? Kon a pasa aña? Kon ta ku banda? Bon Ivo, primeramente bon nochi na tur e televidentenan, un bon aña ainda pa tur esnan ku ta aseptá un bon aña, no? Bo sa, tres di aña anto tur hende a asept'é. Pero hopi bon, nos a sali for di un temporada drùk i awor ki drentando e temporada di mas dushi pa mi, temporada di karnaval. Kontento, excited pa loke ta nos dilanti. Djasabra awor, boso ta subi kaminda promé biaha, kon boso ta preparando? Bon, mi ta kere manera tur aña, Empire Carnival Group ta un grupo ku ya pa añasnan kaba a a duna un un resultado riba kaya. Mi ta kere e aña aki lo no ta diferente. Dimitri Frans tras di sonido, bo tin Elite den den e parti di sonido i e musikonan ta kla, e musikonan ta kla, djasabra excited atrobe. Pa por presenta riba e ruta di di Oranjestad. Bo tin un kantika hot, bo tin un mi no a skucha ainda, mi ta kere den e dianan aki ku bosnan lo pasa un rato serka mi, nos lo present'é, pero mi a tende hopi bon kos di dje. Ken a trah'é? Konta mi di dje, kon yam'é? Kon yama e kanshon? Ivo ke men, bo no biba na Aruba pero bo ta biba ban di Aruba, bo no skuch'é? Mi skuch'é, mi volg nada den temporada di novèmber. Ban di Aruba, ok, bon no, wak. Awor si bo ke mi skuch'é bo ta tres'é serka mi. Mi ta tres'é pa bo, mi ta tres'é pa bo. Mi ta warda bo. Asina e bo tin ku skuch'é, mi ta tres'é pa bo. Mi ta warda bo. Anto, wak, e ta un kanshon, e ta un soño ku a bira realidat. Bisa bo bèrdat, mi nunka a pensa ku e lo a kana e kaminda ku el a kana, pero nos a yega den mannan di e maestro Claudius Philips. Mi ta kere yun hende e no mester un introdukshon na Aruba, anto vooral karnaval. Claudius tin un stempel The Kings of Kings mi por bisa nada mas y nada menos The King of Kings y mi a haya e chance pa por traha hunto cune anochinan largo. Bisa mi, awe ta seka mi by the way, ta seka mi we antes di cu mi Ivo e cantica ey waki ta pasa cune, waki cu nos ta haci cu e cantica. Anto el a splica mi riba riba cu bosan ta trahando duro y cu tin cosnan grandi pa e cantica. Sigur sigur, mi ta kere anochinan intensivo, e homber ki mi a wak e, mi por a wak su empeño cu el a hinca den detayesnan di tur cos, ke men puntjes op de i, mi por a siña asina hopi di e guy aki, un maestro, no tin palabra, otro palabra pa describi kico su su balor musical ta, y pa mi ta un honor pa por representa su nomber, su legacia y mas cu claro pa un bon banda, mi ta kere 25 di januari, mi ke sa nan hale 25 Groovy Soca lo ta, 25 di januari lo bira un anochi historico, kere mi. Bo ta bai kibra e lugar y fe otro? No, nos ta bai, nos ta bai buta ambiente. Con yam'é, con yam'é? Come together, come together, e mensahe tras di dje ta simplemente pa tur hende rond di Aruba, rond mundu, bin join nos, anto bin gosa carnaval. Bo tin toke awe nochi? Sigur, sigur. Wel, ta mi ta scucha awe. Scucha. Aruba, nos tin buleria, ta mas cu un placer pa semper tin bosnan den cas, Rocco. Masha masha danki pa tey, danki na full buleria, anto exito pa carnaval. Masha masha danki Ivo, un feliz carnaval 70. Danki. Aruba mesora, ban cu musica, ban cu ambiente, pasobra buleria ta hunto cu nos. Ata aki, buleria, mama mia! Yes! Y esey ta Buleria Mama Mia, televidente awenochi cu por cierto ta e banda di Empire Carnival Group. Y papiando di Empire esaki ta un momento hopi special pasobra cu nos ta bay corona nan reina cu ta bay competi pa Reina di Aruba su carnaval. E ta hunto cu nos ya caba den shot bo por mir'e pero prome cu e coronacion mi tin e lider di e grupo aki cu ta hunto cu nos cu den corto tempo a sa di pone un grupo cu ta ser considera un grupo grandi caba riba caminda di carnaval. Queenie, bonochi. Un soño cu a cuminsa cuanto tempo patras? Ya kere seis aña, cinco aña pasa. Cinco aña pasa mas o menos. Cu awor aki mira, berdad, wak nos despues di cinco aña con grandi bo a haci e grupo aki. Con ta bayendo, con ta preparando pa e aña aki? Super bon, ya, carnaval a cuminsa, dus awe tur e messagenan a cuminsa drenta, riba ta corda, oh my God, fakkel ta ey mes. Pero Empire ta ambiente, dus awe nos a por bisa nos a sold out, fakkel, dus nos a habri y gone. Mas ta fi aña pasa, dus hopi contento, e team ta trahando super duro y e aña aki ta carnaval 70 nos a bin cu reina, pasobra Empire no ta echt conoce, e ultimo biaha nos a bari mop cu e dos reinanan, dus ora nos di carnaval 70 nos ta bin bek atrobe. Awo, awo, esei ke men ku tin lugá pa nada mas. Si e paradanan ta sold out, fakel ta sold out, òf ainda bo tin San Nicolas? Tin parada di lus San Nicolas, pero mi ta kere e énfasis ku nos ke pone ta mucha. E aña aki nos a disidí di ban kuminsá ku mucha, pasobra ya, nos sa ke ta trabou papiando ku gruponan ku ta hasi el e kaba, bisa nos ku einan nan e ta bai ta hopi difísil, pero nos di ban tuma e challenge i ban kuminsá, paso einan e ta start. Ok, dus, dus awoki promé biaha bo ta bo ta bai ku mucha. Kon bo a yam'é? E Empire Kids, anto nan ta bai representa Zapate. Dus nos ta haci un tiki crioyo cu papiamento, dus esun di Ayana seri trapi ta biba un zapate. Dus ya bo sa con roca cu full buleria ta bai los tur e canticanan ey. Pero si, nos ta dicidi di bin cu mucha. Y ya tambe a dicidi di bin cu un PR nobo, pasobra mi di, pasobra henter ora ami ta esun cu ta papia, hende a cansa di mi, a yega tempo. Dus No, nos no a cansa di bo si, nos no a cansa di bo si. Pero nos a disidí di bin ku un PR nobo ku ta bai ta nos representante, ku ta bai ta nos kara i e ta bai ta na radio, na televishon. Dus awe p'esei mi tin ku mi Janice Boekhout ku ta bai ta nos PR nobo. Nice. Laga nos introdusí Janice e ora ei. Janice, bonochi. Bo saludos pa Aruba, mundo kompleto ku ta mira nos. Komo PR di Empire, konta nos Kon bo sta prepará pa djasabra? Wel, un bon nochi sigur sigur y un bon aña pa tur e televidentenan y nos ta cla, mi ta contento cu mi por a forma parti di un grupo asina cu hopi ambiente, semper e bar a para na mi cas, ambiente e nan ke mi di bo sa mi tin cu join nan y nos ta cla awor aki pa subi caya bunita, mane bo wak e Empire sera bunita, zorg pa bo tin bo Cabei bonita haci bo stenchi pa bo ta full prepara riba caya, mane cu nos so tin e ambiente naturalmente y naturalmente keda cla tambe y prepara pa e muchanan pasobra e muchanan mester cuminsa di trempan, mas trempan nan cuminsa mas mucha nos ta haya den carnaval y mas e carnaval por sigui bay. Dus nos ta full all out. Definitivamente pa djasabra awo bo ta number cuanto anto cuanto hende boso ta riba caminda? Nos ta number seis. Yes, y cuanto hende say si, cuanto nos ta cera? Nos a pasa mil. Y un grupo nunca ta bisa, nunca, y un grupo, nuebe shen, mil, anto ora bo wak nan, bo ta wak, bo ta wak, si, bo ta wak por ehempel Buleria y su tras. Dos tres mil hende. Pero mil, mil, mil. Ke men sold out, no tin mas luga. No tin mas luga, jammer genoeg, pero keda pendiente p'e otro paradanan, den e kaso aki Parada di Luz. I pa kalke informashon subi nos Facebook i bo lo haña tur e informashon ku bo mester. Alright, danki Janice, danki pa ta parti, nos lo kombersa ku otro hopi durante e karnaval. Sigur ku si. Queenie, bolbiendo bek pa bo, un momento spesial pasobra nos ta bai korona bosnan reina, konta mi ken e ta i kon e koronashon ta bai. Sí, awe nos tin nos Reina Hubenil, nos Señora Carnaval, cu ya a worde corona, pero awe en especial nos ta bay corona nos Reina Grandi, Juffrouw Abigail, nos ke yam'e dilanti. Abigail, para ki nan dam un aplauso pa Abigail, aplauso pa Abigail. Alright. Mi sa si mi producer por nami e microfoon di e zonido, pa asina ke hendenan tambe por scucha nos ora nos haci e coronacion. E microfoon di e sound aki den nan. Di e microfoon di e sound pa e hendenan scucha o con nos ta bay haci e coronacion awe di Abigail cu ta reina reina grandi di Empire Carnival Group cu ta bay competi otro siman djadomingo aki mes na Aruba Entertainment Center. Queenie con e ta bay? Mi ta bay pasa e sjerp y Ivo ta pone e corona. Ah mi ta pone e corona ok ta un placer ok. Abigail ta mi first ku mi ta koroná e aña aki. Wara rat, wara rat sini aki pasobra nan tin ku trese mic pa mi pa tur hende por skucha. Nan ta na kaminda ku e mikrofon pa asina no. Dame un aplauso pa boso reina awe! Ey! Un grupo grandi di apoyo ta akinan. Ora mi tin mikrofon nos nos televidentenan tambe por mira e grupo ku ta. Dame, dame wak e apoyo pa Abigail! Mira ya, mira ya, mira ya, mira ya. Dushi amo. E ambiente ta asina ki kaba, kòrda otro siman. Neori nos ta bai pasa pa e e sha, nos ta por na trese, na trese, na logra trese. Mi producer, super, awor si, juist, aki nan. Oh! Awor tur hende ta skucha. Shona dam aplauso pa boso reina ku ta wòrdu koroná awe nochi. Ok! Esaki ta representá Empire, e ta Abigail, ki rato nos ta kombersá kuné. Queenie, lider di Empire Carnival Group, ta bai pasa e sharp asina ki ofisialmente nos pone korona i reina. Dam aplauso ei, dam aplauso ei! No, boso tin ku hasi desòrdu sí, no, hasi desòrdu ei. All right, Janice, bo ta wanta esaki pa mi? Sigur ku sí. All right. Ban konta, ban konta di dies bin abou, ok? Dies bin abou, dies bin abou, dies! Nuebe, ocho, shete, seis, sinku, kuatro, tres, dos, uno! Ate el ekipo su reina dame un aplauso fuerte pa Reina di Empire Carnival Group ku ta Abigail ku ta bai representa bosnan tur otro siman djadumingo. Abigail bo nochi, bo saludos pa Aruba ku ta mirando nos den momentonan aki i e publico ku ta akinan. Kon bai ku bo? Bo nochi Ivo, bo nochi publico presente. Mi ta un tiki nervioso sorry. I'm lost for words. Ok, bo ta bo ta kla, prepará, ma ma komprendé ku for di aña pasá kaba bo ta preparando. Esei ta korekto. P'e aña pasá mart ami ku mi tim ta bezig ta prepará. Esaki ta un soño di mi p'e chikito, anto por fin mi ta bezig ta logr'ele. E mi ta hopi kontento, mi ta hopi entusiasmá, e hopi nervio. Mi no sa kiko pa expect. Pero mi ta going all in for it. Mi Ta ta. masha normal mes, e e nervio ta masha normal, e ta parti di dje y mi tin sigur cu lo bo haci un tremendo trabao otro siman djadomingo cu bo preparacion, cu e pañanan. Conta nos ki tema bo ta bay cune otro siman djadomingo. Well, mi ta bayendo cu e mesun tema cu mi grupo ta bayendo cu. Y tambe mi lo ta celebrando e 70 aña di carnaval. Pero te eynan mi lo lag'e tambe. Claro, claro. Cos ta mester keda sorpresa, cos ta mester keda sorpresa. Mi ke desea bo tur clase di exito. Bo tin un grupo masha grandi mes cu a bin apoya bo. Mi ta imagina nan ta hopi mas grandi pa otro siman. Pero mi kier a duna bo e oportunidad pa bo invita tur hende, tur hende cu ta wak nos, tur hende cu conoce bo, pa otro siman djadomingo nan ta aki mes den Aruba Entertainment Center pa apoya bo. Bueno, mi kier a invita Publico henter, vooral tambe mi districto cu mi ta representando cu ta San Nicolas tambe, pa bin anto bin apoya mi na Dakota. Ay, mi no sa, mi ta lost for words. Sí, ta, pa mi si bon, Dakota Entertainment Center. Mi ta, I'm happy. Ami ta comprende esey. Mi kier desea bo hopi exito otro cos bon. Dam un aplauso pa boso reina, Abigail. Hopi exito, mama. Masha danki. Mientras tanto cu nos ta preparando pa buleria cu muziek, pasobra nos tin Reina Juvenil. Ok, nos ta bisa Reina Juvenil a ta hunto cu pasa pasa bo seca mi den luz akinan. Bo nochi comai? Bo nochi, bo nochi. Bo bo nomber? Jolimar Murillo. Jolimar, cuanto aña bo tin? Mi tin diescuatro aña di edad. Bo tin diescuatro aña, con e preparacionnan ta andando pa otro siman? Tur cos ta bayendo hopi bon. Mi team ta full on cu mi. Danki Dios, mi ta super agradecido cu nan. Y yes, esey. Hopi bon. Awor bo tin ta preparando desde ki dia y ki dia bo a wordo corona? Mi a wordo corona aña pasa na prom di di Kiwanis Brothers Club na mei y nos a cuminsa na juni aña pasa. Hopi bon. Anto con e ambiente ta di carnaval? Bo ta gust'e? Bo a yegi participa pa Reina prome of ta prome biaha? Mi a participa na colegio. Colegio Mon Plaisir y mi a gana y yes dus esey ta mi prome biaha. Hopi bon, mi ke desea bo tur clase di exito, anto duna bo e oportunidad pa bo invita tur hende pa bin apoya bo. Masha danki, mi ta invita full Aruba pa bin apoya ami y e otro rey, seis, cinco reinanan cu tin y masha danki pa boso apoyo. Masha danki na abo, hopi exito. Danki. Rey de Juvenil nos tin Señora Carnaval tambe di Empire, Empire ta bay cu Juvenil, Grandi y Señora Carnaval. Con bay señora? Bon nochi, bon Ivo, bon aña ainda. Bon aña, tur cos bon, e nomber? Suzette Barnett. Suzette, conta mi con idea nace pa bo bay pa Reina? Wel, idea cuminsa na scol, djaens bay pa Empire, coleganan, muchanan, y ata mi kinan. Ok, bo ta bo traha na scol? Si, mi ta bichinku aña traha na Maria College como administratie. Ok, anto mi ta imagina full Maria College ta bo traha. Si, di mes, nan ta kla, all out. Hopi great. Awo, ey, mira ya, mira ya, mira ya. Conta mi e tema di bo show ki bo tin prepara pa otro siman. Awel, un komi tin di bisa, mi koleganan ta kla, ready ready, nan mi ta bira mi dancersnan, dus pa hendenan prepara pasobra tambe tin kos. Wow, dushi amo! Mi kier a naba e chance pa bo invita tur hende pa bin apoya bo otro siman. Ok, mi kier a apoya full Maria College, Empire Carnival Group completo, Tur hende, famianan, amigonan, muchanan, boso yega paso nos ta bai all out. Hopi bon, mi ke desea bo hopi exito. Danki y tambe mi ta desea tur e otro shete kandidatanan exito. Kampion! Danki no? Danki. Dam un aplauso fuerte pa e tres kandidatanan di Empire. Queenie, manera ku bo bisa, ora bosnan ta bin, bosnan ta bin pa bari ku premio, ku tur kos y bo tin tres kandidata fuerte. Sigur. Tres kandidata apesar ku nan ta bunita yená di ambiente pasobra mi semper ta bisa karnaval mester ta ambiente i esei nos tin, esei nan ta bai wak tambe riba esenario. Nan tin nos blessing, nos ta hopi orguyoso ku nan lo presentá nos i ku atrobe Empire ta bin ku Reina. Fantástiko, ke men Reina ta sigur. Nos ta bai presentá bo trahenan? Despues, nos ta bai ku buleria ora i nan ta informá mi nos ta bai ku buleria ku tin músika pasobra e reinanan tin ku baila pa nos mira nan baila awenochi ku e apoyo di e públiko nan mi tene apoyo buleria! Mama mia! Ata nan baila! Yeah. All right, Nachico, what's good? Here we go. Aki na Nagico hunto cu Empire Carnival Group cu hendenan cu tin awe cu ta apoyando nan reina. Nan mi tende grito pa boso reina. Tende, tende, tende. Tende ambiente, tende ambiente. Tende ambiente. Ban break comercial Aruba. Ya nos ta back cu hopi mas awe nochi. Bibi directo for di Nagico. Keda cu nos. Bebida, check. Piñata, check. Pero llena bon. Bon? Sea responsabel pa bo mes y pa otronan. No maneha bou influencia di alcohol. Usa bo amigo Didi. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Continúen con la buena programación que tenemos en Telaruba. Nos volvemos a ver en una próxima emisión. Y yo soy Alejandra Forero, presentadora de Primera Plana, y quiero invitarlos para que ustedes nos sigan en las redes sociales de Telearuba para que tengan todos los días una dosis diaria de inspiración, información y entretenimiento. Nos ta bek aki for di Nachico biaki nos ta parti paden paso nos ta den e competition di vlecht cabey. Bo nochi, con ta bayendo? Bon, basta bon. Kico tur bo ta haciendo na e momentonan aki? Mi ta cabando e vlecht aki pa mi por cuminsa cu bubble braid y despues cuminsa decora. Ok, tin un color particular cu bo lo usa of bo lo usa tur color? Mi ta bay usa manera berde y ros. Berde y ros, ok. Eseinan ta, bo mester usa cierto color di nagigo of bo ta bay gewoon usa bo creatividad? Creatividad. Ok, ok. Hopi, hopi éxito y suerte, no? Esei ta un tiki di ambiente parti paden, manera cu bo mes por mira televidente. E parti ariba ya caba ta geblecht, geblecht manera cu e juffrouw a bisa. E ta bay usa color berde y ros den e cabey aki. Pasobra aki tin chance di gana e tremendo premionan cu Nagico ta duna awe den e programa. Nos ta bai pa e siguiente participante. Awe nochi tin dos. Nos ta na e prome awor aki nos ta bai na e di dos. Pasobra aki bo wak con e di dos tambe ta bayendo pa e competencia di vlechtcabei. Bo nochi, con ta bai? Bo nochi, bo nochi. Bon, bon, bon. Con ta bayendo te awor aki? Super nice. Bo bon chel. Kiko, kiko tur bo ta bezig kuné? Mi ta wak bo tin un peña, bo ta bezig ku e vlecht e parti patras e biaha aki. Juist, mi a kuminsá patras pa despues mi hasi algo bunita dilanti. Ok, anto bo tin bo tin un gel aki no? Aha. Wak, televidente mira kon e creatividad aki a bai. E tin e ta manda un holoshi ku un gel pa e no mester bai na mesa, ke bende man mester ta hasié. Ki koló bo ta bai usa? Ros ku oraño i preto. Ros, oraño i preto. Yes. Ok, hopi éxito. Ki rato nos lo wak e resultado final e ora ei. Hopi danki. Esei ta e di dos partisipante ku ta bezig ku e kompetensia di vlechtcabei ku por sierto ta bayendo super super bon manera bo mes a mira. Parti pafó nos tin Pops ku Naomi ku tin muchu mas pa lokual ta e programa di Dengue awe bibi direkto for di Nachico. Ban parti pafó. Televidente awenochi aki dilanti di Nagico despues cu nos tabata tin e coronacion parti paden e trabounan ta wordo haci pa e competencia di vlecht. Mi ta hunto cu Naomi pasobra ta un momento hopi special na e momentonan aki y Naomi ta bay splica dicon e ta un momento special pa pa nos tur pero cu ta forma parti di Nagico pero specialmente pa e Nagico team tambe. Naomi. Sigur Ivo, Nachico den ultimo añanan a pasa den algun cambio wat betreft directeur, management di Nachico y nos ta contento pa anuncia cu e biaha aki nos tin un hende muhe na poder, e biaha aki nos no tin un directeur pero nos ta super super contento cu nos directora y nos kier a yama señora Nadia van Putten dilanti Pa asina pueblo di Aruba conoce ken ta na cabeza actualmente di Nachico Aruba. Fantastico! Señor Van Putten, bon nochi, bon bini den e programa. Ta un placer pa entrevista bo awe como directora di un compania asina grandi manera Nachico. Conta nos con e reto aki y kico e reto aki ta significa pa bo. Wel, bon nochi na bo Ivo y tambe na tur televidente cu ta mirando nos awor aki. E reto aki ta un reto super special pasobra mi ta super contento, uno, di ta bek na Aruba y na dos, Di ta directora di un compania awesome manera Nachico. Conta nos un tiki di bo mes, Nadia. Bo tabata den exterior y awor aki bo ta bek na Aruba. Si. Mi a biba ocho aña na Sint Maarten, na unda mi ta directora di e pensioenfonds di Sint Maarten. Y ya, bo sa, op een gegeven moment ora bo ta leu di Aruba, den mi caso bintitres aña, e ta cuminsa kriebel. Bo ta cuminsa sinti el e manera, aha, mi tin cu bin Aruba bek. Y esaki ta mi aña. Y mi a bisa mi no, mi ta bay hacié, mi ta bin y mi ta hopi contento cu mi choice. E oportunidad pa dirigi un compania manera Nagico, kico bo tin den mente? Unda bo ke hiba e compania aki? Mi ke hiba e compania dilanti, mi ke tin e focus mas ainda riba servicio. Mi sa cu nos servicio ta bon caba, pero mi ke haci hasta mas miho. Mi ke zorg tambe cu e ambiente akinan na trabao ta great y cu nos ta pasa dushi trahando tambe hunto. Fantástiko. Nos por spera produktonan nobo, kosnan nobo ku kisas no por wòrdu anunsiá ainda, pero sí boso tin den plan? Sigur ku sí. Nos ta bin ku par di kos, pero nos ta wanta nan un ratu sekreto. Ok, ok, fantástiko. Mi ta super kontento. Mi ta imaginá e tim tambe ta promé biaha ku tin un hende muhé na kabes di un kompania asina grandi manera Nagico. Esei tambe pa bo mester ta un orguyo. Sigur ku sí. I loke mi a komprendé ku den kompania di seguro, Den kompanianan finansiero no tin dje hopi ei, dus mi ta sinti mi mes hopi honrá i speshal pa ta kinan en kargo di un kompania great manera Nachico. Kon ta ku e team? Kon bo ta sinti e team? Konta nos un tiki di boso teamwork. Wèl, mi ta kere ku Nachico tin un grupo di hende hopi speshal ku ta traha huntu ku mi. Mi ta sinti mi na kas. Di e promé dia ku mi a drenta kidena, mi a sinti mi dushi, mi a sinti mi na kas, mi a sinti mi ègt part of the team. Dus mi ta kere ku esei ta un bon start pa e siguiente añanan. Definitivamente Nadia, mi ke desea bo hopi éxito. Bo bin masha bunito mes awe bisti, na mi bisa bo make up, mi ke men bo ta pas completo pa Nagico, kere mi. Ku tur e reinanan ku ta tin presente mi di mi tin ku hasi mi best. I bo logra, bo logra, bo logra. Mi ke na bo e oportunidad pa bo dirigi bo mes na e camera aki na tur e clientenan di Nagico, bisa nan ku nan por spera hopi di bo na cabes di e compania. I esunnan ku no ta kliente, nos tin ku hasi nan kliente. Esei ta bèrdat. Promé kos ku mi ke bisa ta ku e temporada di karnaval aki ta un temporada hopi dushi. I e ta importante pa nos zòrg ku nos mantené dushi. Dus no bebe ora di stür. Kuida bo kurpa ora bo ta den karnaval. Bebe sufisiente awa, kome bon, zòrg pa bo mes asina ku bo por enjoy e temporada dushi i festivo aki. I di mes, Si bo ke hasi un tiki mas mihó, sigurá bo mes na Nachico pa si algo pasa, nos ta ei pa bo tambe. Tremendo! Nadia, super super danki, great di konosé bo i mi tin sigur ku lo bo sigui hiba e kompania aki dilanti. Danki Ivo i nos ta wak otro par di siman aki atrobe, no? Aki atrobe nos ta ei. Danki. Ok. Naomi, presentando boso directora, bosonan tin un directora, manera mi a bisa ta pas cu e compania, un señora hopi energetico, positivo, anto bosonan como team tambe ta sinti contento. Sigur Ivo, nos ta hopi contento cu Nadia ta nos directora, e parti mas leuk ta cu Nadia ta un Rubiano, Nadia conoce cultura, Nadia Sa kiko e trahadornan ta gusta y e pueblo di Aruba paso Nadia nos ta all out cu nos carnaval. Hopi bon. Danki ta boso p'esey. Danki pa di nos awenochi Nadia. Nos ta super contento di por ta kinan. Mi ta pasa mesora pa Zion cu ta bay continua cu mucho mas di nos dentje pa awenochi. Gradiciendo henter Aruba, Hulanda, vooral nos sintonia na Hulanda ta super grandi. Na Sint Maarten tambe hoor mi hopi hende di Sint Maarten cu ta den sintonia. Kimen masha danki na boso nan tur. Nos ta pasa mesora pa Zion. Danki Pops, masha danki mes na tur e televidentenan pa e tremendo komentario ku nos a risibí awe riba nos promé edishon di Den Dje. Nos sigur ta apresiá kada un di e komentarionan positivo di tur hende ku ta bezig ta sintonisá nos, no solamente aki na Aruba, pero na Aruba, Boneiru, Kòrsou, Hulanda, Merka. Tur hende ku ta den sintonia ku nos, nos sigur ta apresiá. I nos tin hopi mas pa bai ful e temporada aki di Carnaval 70. Nos ta bai ku buleria ku tin mas ambiente awe bibi direkto for di Nachico. away from me. Can't take away my shine. Feeling high, feeling low. That is how the journey goes. It might be tomorrow or today. Either way, you cannot take this thing from me. Yeah. All right, everybody. You can take it. Put your hands together. Hold on, you can take it. Sing, yeah, yeah, yeah. You can take it, darling. No, hold on, you can take it. Yeah, yeah. This is how I say, yeah, yeah. Yeah, man. Give me flowers, baby. Give me flowers, darling. Give me flowers, baby. You can't take it away. Can't take it away from me. This time it flow and it groove. Take it away from me. Oh, I've got nothing left to prove. Take it away from me. This time, find up time. Take it away from me. Can't take away my shine. Feeling high, feeling low. That is how the journey goes. It might be tomorrow or today. Either way, you cannot take this thing from me. Yeah. Empire, put your hands together. Hold on, you can take it, sing it. Yeah, yeah. You can take it, darling. No, hold on, you can take it. Yeah, yeah. Flowers, baby. Yeah, yeah. Yeah, man. Give me flowers, baby. Give me flowers, darling. Share me flowers, darling. One more time, you can take it. Can't take it away from me. It's time it flow and it groove. Take it away from me. Oh, I've got nothing left to prove. Take it away from me. Wine me, grind up time. Take it away from me. Can't take away my shine. Feeling high, feeling low. That is how the journey goes. It might be tomorrow or today. Either way, you cannot take this thing from me. You can take it. All right, hands together. Yeah, yeah, yeah. You can take it, darling. Oh, now you can take it. Yeah. Flowers, baby. Yeah, yeah. Yeah, man. Give me flowers, baby. Give me flowers, darling. Give me flowers, baby. Say, ooh, le, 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 le. You can take it. Hands up, hands up, hands up, hands up. Hold on, you can take it. Sing, yeah, yeah, yeah. Hold on, you can take it. Yes, sir. Thank you so much. Can't take it away. Hunto cu nos, hunto cu Empire, mi tin Janice. Janice, nos ta mirando locual cu boso ta subi caminda diasabra, corecto? Corecto, corecto. E ta bay ta full manente ki di Karol G ambiente, bo mesa e flor. Dus ta hopi importante pa boso bome cu flor, bome cu stenchi, bome cu luz. Make sure pa bo ta full, full all out. Pa asina pa bo goza den fakel y naturalmente cu un bar bon sorti, un open bar pa nos goza hopi den fakel. Fantastico. Nos kier mustra nos televidentenan algun di e fantasia cu abo por drecha bo t-shirt, drecha bo cabey, full estilo Karol G, pues esey ta e tema eigenlijk, Empire Será Bonito, ta e tema cu ta bay cune. Nos tin e juffrouwnan parti dilanti cu cada un tin nan fantasia, cada un tin nan t-shirt drecha tambe na diferente Corecto. Y wanneer bo wak nos tin e luznan tambe cu ta bay acerca cu ora cu a haci efecto cu el a haci aña pasa, lo ta e mesun efecto cu nos tin e aña aki. Y wanneer bo ta wak di diferente manera cu bo por bome cu bunita stenchi, cu e flornan y detaya cu bo cara bunita cu colornan, make sure pa bo ta all out mane cu nan pa bo goza. Fantastico, hopi bon. Anto e luznan cu bo ta wak den nan man ta luz cu ta wordo controla. Ke men e e e colornan ta naturalmente tur ta bira mesun color na cierto momento depende e muziek. Un effect masha great mes e ta bay tin riba caminda. Jammer cu no tin mas lugar. Mi kier a invita bo pa bay cu nan pero no por. Bon por ta den ambiente paso nan ta sold out, Janice. Sigur cu si. Na ultimo momento ainda ta dies, dies, dies nan ta yama gruponan di dies. ku a bin fe Merka, dus nan a pasa hopi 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 leuk. Hopi bon. Janice, invitá tur hende pa ta pendiente pa boso, pa vooral e mucha ku nos tin ku promoshoná mas pa mas mucha partisipá. Korekto, nos ta bai tin hopi informashon den e último programanan naturalmente, loke ta e muchanan, pa nos duna mas detayes di kiko ta bai ta, kiko ta e masa, pero awor aki nos ta preparando pa fakkel, nos ta grupo number seis, Nos tin mil y pico hende riba caminda y nos ta bay goza wak nos yega, wak es Empire Sera Bonita tur esakinan cu ta bay ta riba caya gozando den Fakkel! Shambo! Na mi pasa p'e nomber di e modelonan ki rato nan ta bolbe baila, ke no bay un caminda, pasobra ki rato nan ta bolbe baila, mi a tende Hesus ey! Bo nomber? Aishley. Aishley, un aplauso pa Aishley. Aishley. Bo nomber? Bo nochi, Aranza. Aranza, un aplauso pa Aranza. Bo nochi? Bo nochi, Lisiel. Ablief? Lisiel. Lisiel, aplauso pa Lisiel. Bo nochi? Dexo. Aplauso pa Dexo. Bo nochi, Karel. Aplauso pa Karel. Bo nochi, Stafford. Aplauso pa Stafa? Stafa. Aplauso! Esaki ta e modelonan awe di Empire nan ta hunto ku nos, pasobra e ambiente ta bai ta kampion. Aki rato nan ta bai balia, nan ta bai un kaminda. Bo ta wak Dexo balia, bo ta wak Karel balia, e otro su nomber ta? Stafa? Stafon! Stafon! Dexo. Aki mi tin Lisiel i nos tin Aranza i nos tin Aishley. Fantástiko! E ora ei ke ta pendiente paso. E modelonan aki ta bai balia aki rato hunto cu nos. Ban break comercial, corecto? Ya nos ta back cu mucho mas awe for di Nachi cu nos prome edicion di Den Dje a traves di Telearuba Canal 13 paso Carnaval 70 a. Cuminsa! Cuminsa! Hasta aquí nuestra información por el día de hoy. De parte de todo nuestro equipo de trabajo, les agradecemos como siempre por su fiel sintonía. Continúen con la buena programación en Telaruba. Nos volvemos a ver en una próxima emisión. 3, 2, 1, clear. Mi nombre es Jerica Benítez, trabajo en el departamento de Telenoticia, en el área de primera plana. Recuerda seguirnos en nuestras redes sociales porque tu opinión es muy importante para nosotros y queremos saber qué te gustaría mirar. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Nos ta back awe nochi televidente aki for di Nagico nos ta pendiente pa nos bay saca e resultado di e competencia di vlecht cabey. Nos producernan ta bezig ta sacando e modelonan pa nos saca e ganador. Naomi, boso tin e ganador caba? Esey nos ta tene den man di Rona, dus asina cu e modelonan sali ora nos ta bay ricibi e nomber di e persona cu a gana e contest. Nos tin e prome modelo cu ta bin pafo pa pasa kinanan. Un tiki mas ban Naomi, compañame un tiki mas dilanti den luz. Juist akinan nos tin e prome modelo. Asina ki awor ei, ora ku nos a entrevist'é pa mira kon su kabei ta ta, esaki ta e resultado final. Jufrou, mi sa si bo por dal bira un rato. Juist, para asina, korekto. Pa nos kamarógrafo tin un bon shot i pa nos televidente na kas nan wak. Danieli, konta mi kiko bo a hasi, kiko nos televidentenan ta mirando? Mi a hasi un Dutch braid di patras bai dilanti i e pigtails mi a yene ku vlecht i bubble braid i. Hopi glitter. Hopi glitter. Bira pa nan wak e glitter na bo cara tambe. Masha masha bunita mes. Of no Naomi? Super bunita. Hopi hopi bunita. Un tremendo trabou Ivo. I'm just a wonder ora nos mester bay labe cabey awe nochi. Boso tur? Si. Awe nochi ora di labe cabey. E ora nos tin e siguiente modelo cu ta na caminda pa asina ki nos presente tambe y pa despues e directora di Nagico entrega e ganador y e premionan awenochi. Sta wardando ainda riba e ultimo touch cu e ta haciendo. Awo e ta bin, e ta na caminda cerca nos akinan. Ta facil, ta hopi trabou pa bo por traha vlecht. Ate modelo pasa bo dilanti, juffrouw. Ok, atel aki, esaki ta e creacion cu e juffrouw aki a crea. Contame un tiki di locual nos ta mira. Dor cu nos no haya mucho tempo, pero nos a purba di haci dos tipo di color di cabey, anto purba di haci un ponytail, pero ya nos no a caba, pero e ta ok. E ta ok, ok, ok. E ta hopi bunita mes. Juffrouw, mi sa si bo por bira pa nos camarógrafo ya tin e shot parti patras. Dus den e vlecht bahin ke coluna. Si, corecto. Ok, nice. Anto ariba e ta suppose. Un ponytail, pero ya, no tin tempo. No tin tempo. Ok, pero ta keda nechi. Super bunita, tur dos ta super bunita. Mi tin directora di Nagico cu tin e palabra pa boso tur dos cu a competi awe nochi. Wel, Ivo, mi ke bisa tur dos dame ta cu a competi awe masha masha pabien pasobra boso tur dos ta strea. P'esei nos tin regalito pa boso tur dos awe. Y boso talentonan ta hopi great. Keda sigui practica y min sa por ta uni boso por haci mi cabey pa fakkel. Si, nos ta regel e di biaha. Yes, esaki ta pa bo. Ok. Y pa e ganadora, la mi unda e ganadora ta? Ata, Nayeli ta e ganadora! Pabien! Masha masha pabien! Masha masha great mes Nayeli abo ta e ganadora awe di e competencia di Nachico bo premio ta eynan bo tin bo ke agradeci bo modelo y tur hende? Si mi ta pidi danki na mi modelo y na mi mama. Unda bo mama ta? Ata eynan Si e ta manera echt. Nayeli bo tin bo fanatico. Mi ta echt hopi contento y agradecido pasobra mi ta den e momento aki pa mi por a expresa como a traha mi vlegnan y mi ta manera hopi contento. Pabien un biaha mas juffrouw, abo ta e ganadora, bay dilanti, no sconde, no bay den, para banda di dje, Nayeli, sa ki ta e ganadora di e competencia di vleg, sin lubida e juffrouw aki tambe para banda di dje cu tambe a keda super super bunita, nos competencia di vleg cabey aki for di Nagico, Nadia super great idea, super nice di boso banda. Mi ta kere ta hopi importante pa foster e creatividad den e hubentud. Muchanan ta gewoon haciendo echt hopi cosnan great. Dus laga nos sigui, no Nagico so, tur hende ban sigui support nan pasobra esaki ta e conan positivo. Masha masha danki Nadia. Nos ta bay sigui cu mas? Sigur Ivo. Nos kier a gradici e participantenan cu a bin awenochi na Nachico y a participa den e contest. Tambe nos kier a gradici Empire Carnival Group awe cu a bin demostra nan t-shirtsnan di faca. Nos kier a gradici Buleria. Nachico ta un proud sponsor di Buleria pa cu Carnaval 70 y mi ta sigur nan lo pone un tremendo ambiente riba e camindanan di Aruba. Y nos ta bay ta kina un biaha mas, ta? Sigur Ivo, no nos no televidentenan keda pendiente, den dje lo ta un biaha mas na Nachico. Nos kier gradici Telearuba pa e confiansa deposita cu nos ta haya nos espacio pa asina nos por haci e programa leuk y mi ta sigur cu e televidentenan lo a disfruta di un bunita show. Danki na bosnan Naomi pa tin nos awenochi akinan. Den nomber di full mi team di Telearuba, Zion, ami, danki un biaha mas pa ta nos prome location di hopi aña caba. Esey ta manera un cos, ya ta un tradicion caba cu nos ta habri carnaval aki cerca bo. Sigur cu si, y bo mester. Tambe nos kier a recorda cu e weekend aki ta fakkel, dus no ban abusa di e alcohol. Disfruta di e parada mescos cu pa bisti, pa prepara, pa haci bunita. Zorg pa na final di parada tambe bo ta bunita, bo ta na tino, corre cu na final di dia nos tur tin cu yega cas sano y salvo. Si bo ta bay stuur, no bebe, si bo ta bay bebe, no stuur, corda bon tin hende ta warda bo na cas, bo nunca no sa Kiko e efectonan di alcohol por haci cu por laga abo cu un daño of e daño cu bo por haci na otro persona? Definitivamente, anto pa e hendenan ke ta pendiente mañan na radio mi tin bo pasobra nos ta bai tin premio. Sigur cu si, mañan mi ta claba na Ivo y nos ta bai tin Nachi cu ta bai partiendo premionan. pa Fakkel. Fantástiko, asina ta wak bo ta den sintonia na Kanal 90, nos ta kuminsá 20 pa 6 Zion. Manera Pops a menshoná, danki na Omi, danki na henter e team di Nagico pa tin nos un bia mas. Ta otro programa super great, super eksitoso un bia mas i den ambiente di buleria. Dus televidente, masha masha danki pa kompañá nos tambe i nos ta topa otro bek djasabra pa e transmishon di Fakkel. Djabièrnè nos no tin show paso tin e evento di Seitar aya na Renaissance Convention Center, pero djasabra si ami ku Zion ta riba kaminda dilanti Colegio Arubano pa trese pa bo Aruba su fakkeloptocht ku por sierto ta bai ta un di e fakkeloptochtnan di mas grandi ku bo a mira pasa nos dilanti. Nos ta bai sera ku buleria Mama Mia pasa un bonochi, kuida kurpa, drumi dushi, te mañan ku Dios duna bida i salud. Te mañan. Te mañan. Carnival, oh, is a part of Aruba. This is mi culture.